latest so that we can get to the burial site on time. O le amataga o le faaiuga o se mea, o le amataga lea o se isi mea fou. End of something is the beginning of another. E talitonu foi tou te ioe faatasi ma au, o mea e tutupu e aumaia faatasi tagata. Crisis brings people together. O faalavelave foi e tutupu, e aumaia faatasi aiga. O faalavelave foi e tutupu, e aumaia faatasi ekalesia. E i ai le upu e masani ai le tatou atunuu e faapea e mamafa ia le vai, ia le toto nai lo le vai. But let me say, family and church, that the blood of Jesus is much heavier than any other blood that can bring families together, that can also bring churches together. Tātou te le o i nei la o se ekalesia Aso Fitu, po o se ekalesia La Mosa, po o le Katoliko, po o le AOG. O lea tātou te i nei o le whānau Kerisiano le Atua. Would you say amen? We are here as one because each and every one of us was redeemed by one and only one blood, and that is the blood of Jesus. O le mailei e le tiapolo o loo ia taumafai e tuu talepe ma faamavaevae i tatou ma atiae pa i le va o tatou. Faamatalaga Iesu le Ioane 10 o lona fuaiupu 10, I have come. The devil comes to destroy and steal. But I have come so that you may have life and have it more abundantly. Ae o Iesu na sau ina ia o tatou maua le ola, ma o tatou maua atili ai pea. As one. E leai se aiga e leai ni faafitauli. Ae o aiga e faavae i le Atua, a oo ina fetagisi, e toe omai faatasi taeao. And it is because of the power of the gospel that should bring us together, that should unite us, rather than dividing us. O le lua ai nei o maliu o si o matou aiga ua ou i ai, o tagata ekalesia o le ekalesia lenei Logan City. I buried my sister Litara back in 2013, who was a member of this church. And now I'm officiating my sister Lefa, whom also has been serving the Lord through this church. Momoli atu le faafetai i le Ekalesia mo lo outou galuega sa faia i nai tuafafine o si o matou aiga ia po o alo ma fanau. E le gata ia Litara ua malolo ia faapea foi le afa lea ua faataga e le Atua e malolo e faatali le aso e afio mai ai. Family, I know I am not preaching to a crowd of unbelievers. Ou te le o lauga atu i ni tagata e le talitonu iā Iesu. And so I know for certain that you know that we are not just weeping and moaning over just a memory of the past. We are celebrating also not only the legacy of Lefa's life, but also the assurance of Jesus promised about his soon return. Afai te taga'i i le polokalame lea o lo o e tauaoina o lo o i ai le mau. O le Ioane 14 o lona mata, o lona fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 3. These are one of the beautiful statements by Jesus himself. Just before he went back to heaven, looking at his disciples, knowing that they are hopeless, then he said, "Let your hearts not be troubled. Trust in God, trust also in me. In my Father's house there are many mansions. If it were not so, I would have go and prepare a place for you." And then he said, "If I go," and watch this, the certainty of his coming back. He said, "If I go, I will come back." Afai ou te alu, ou te toe, ou te toe sau. Mautinoa le folafolaga a Iesu na fai i le uluai Ekalesia, ma o le folafolaga lena mo oe ma a'u i le taimi lenei. Not only that we are looking forward to the hope of the return, the soon return of our Lord Jesus, but also we are looking forward to be reunited again, once again with our loved ones, through the hope of the resurrection. E le gata tatou te tulimata'i i le aso e toe fo'i mai ai o le tatou Alii o Iesu e le o toe mamao e tusa ma faamatalaga a le Tusi Paia. A o lo o tatou tulimata'i foi i le aso tatou te feiloai ai ma e pele ia i tatou pe a oo ina fagua Iesu i le aso e toe fo'i mai ai. So we know that. We know that. O lena ua i ina ia te outou feau ia o le faamoemoe e tatou te lē fememea'i ai e pei o le faamatalaga a Paulo i le tusi o Tesalonia, that we should not grieve like people with no hope. But I want to remind you the reality that death is real. Oh yes, we know. We know about the hope of the second coming. We know about the hope of the resurrection. Yeah, but we still have to face death. It's even harder as Christians when it hits us. Auā tātou te fesili, le fesili lenei, God, where are you? Lavea, Julie, Aina, and Tupe, I know you have that hope. I mean, reality, uma tāʻape uma mātou. You're starting to feel the sting of death. It's real. It's real. And we need to approach it as it is. You wonder why Jesus, that story in chapter 11 of the Gospel of John, ina ua malōlō se tasi e pele iā Iesu, le aiga lea e fai ma afe i ai Iesu, le aiga o Lasalo ma Maria ma Mareta. Well, not going to go through the story because of time. Ina ua ta'u atu, ua malōlō le pele iā Iesu, ae fai mai, instead of him attending straight away, he decided to stay 3 more days. Well, e i ai nai talatuu a Iutaia e faapea, a le atoa le 4 aso talu na oti le tagata, e le i oti moi. O le manatu o Iesu, no, I'm not going to attend straight away because otherwise if I raise him back to life, people might think, oh, he wasn't really dead. What I'm trying to share is that, yes, death is real, but Jesus has power over it. Mulimuli ane, ina ua taunuu atu Iesu, tusa ai ma le faamatalaga i le mataupu 11 o le Tusi o Ioane, ae tamomoe mai teine ia e toalua fai mai, oh, Jesus, Lord, I wish you were here. Mai maua pe ana i nei fanua e le oti le matua. And Jesus said, I am the resurrection and the life. Whoever believes in me will live even though they die. Ae fai mai teine ia e toalua, yes, we know that Jesus, but we have to wait until that resurrection morning. They did not know that Jesus holds power over death, that he can bring their brother back to life straight away. Now. Mai lea o le faamatalaga a Iesu, where is he? Laga mai nisi o le aiga fai mai, Lord, never mind. He's been in the tomb for 4 days. E le mafai ona toe faasaga i ai se isi i le manogi. Jesus trying to make his way through the crowd. Where is he? Jesus didn't call up to heaven to Lazarus to come down. No, he called Lazarus out of his tomb. Lazarus, come out. E le i valaau Iesu i le lagi iā Lasalo e sau. E leai na valaau i lona tuugamau, Lasalo, sau i fafo. Straight away. Well, we know the rest of the story. Na toe oti a Lasalo i le oti e masani ai. And so why did Jesus resurrected him in that moment? This is just a glimpse of the greatest resurrection day when he comes. And also he wants the people to know that he's got power over life and death. Imagine if he was here. Could he do that for Lefa? Of course he could. Of course he could. E i ai le faamatalaga a le Tusi Paia o lo o faapea mai i le Tusi o Roma o lo o fai mai ai le Aposetolo o Paulo. For the wages of sin is death, but the gift of God's is eternal life in Jesus Christ our Lord. Auā o le oti o le totogi lea o le agasala, a o le ola e faavavau, o le mea alofa foai fuaina mai lea ai e le Atua e ala i lona alo o Iesu Keriso. Now, the death that Paul is talking about here is not this death. It looks like this is news to some of you. The Bible is talking about second death. This death is a consequence of an environment that is affected by sin. That's why whether you're a good Christian or not, we're all going to end up in it. Why? Because it is not the reward for our sins, it is a consequence of the environment that is affected by sin. Masani o tatou faalogo i faamatalaga a le aufaitofa pe a oo i aso faapena, o le finagalo o le Atua, o le maa e togi faato, e leai, e le o se finagalo o le Atua le oti. Death is never in God's plan. It only came to our planet after the fall. Ae o le oti lea o lo o manao le Atua e faasao mai ai oe ma au. It is the eternal death, which is the second death. Let me read that. The book of Revelation is talking about this, that blessed and holy are those who share in the first resurrection. The second death has no power over them, but they will be priests of God and Christ and will reign with him for 1,000 years. O le oti lea o lo o tautala i ai le tusi o Faaaliga, o le oti lona lua, o le oti lea e faavavau. O le oti lea e oti ai Satani ma le tagata e mulimuli iā Satani. Not this one. That's why Jesus called this death not death, but sleep. Mafuaaga lena e taua ai e Iesu ina ua talanoa i le aiga o Lasaro, e leai e le o oti, o la e moe. Ae vaai atu Iesu, e le malamalama foi le ausoo ma le aiga o Lasaro i le. And then he said, oh no, he's dead, but I'm going to go and wake him up. So this death is just a sleep, family. In fact, Lefa doesn't know how long is she sleeping. It's just a blink of an eye, and then the next moment when she opens her eyes, she will see her Lord Jesus. Mo tātou fai si umi. Ou te silafia Ekalesia. Sa ou lauga i le vaiaso lea na tea nei i se tasi o matou Ekalesia i Malepone. And I was sharing an old message about the soon return of our Lord Jesus. Now it's 2026 and we are still waiting for his promise. Family, it takes faith to hang in there with our Lord's promises. Faamatalaga Aposetolo Peteru e lē faatuai mai le Alii i le mea na folafolaina, ae ua faatuai mai lava ona e lē manatu ina ia fano se tasi, a ia o mai uma i le salamo. John 3:16, words of Jesus himself. Aua ua faapea lava ona alofa mai o Iesu le, o, le Atua i le lalolagi ua ia auina mai ai lona alo e toatasi ina ia lē fano se tasi, so that no one should perish, but all have come to eternal or everlasting life. But the key is this. Puupuu lava le tatou feau, pei ona ou fai atu, ou te le o lauga i ni tagata faapaupau. Ou te lauga i le tatou aiga, o le tatou aiga o le faatuatua. We are all believers. And this is what Paul said to the Thessalonians. Brothers and sisters, we do not want you to be uninformed about those who sleep in death. Ou te le manao ina ia outou faanoanoa e pei o i latou e leai ni leai se faamoemoe. So that you do not grieve like the rest of mankind. E faatatau ia i latou ua momoe e ala i le oti, who have no hope. For we believe that Jesus died and rose again, And so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep with him. Auā na maliu Iesu ma toe tu mai, e faapena foi ona toe aumaia faatasi e ia o i latou o e, matau mai la le mea lea. The key are only two words. In Christ. O i latou e ua mamoe iā Keriso. E le o fai mai o i latou e mamoe o e lotu Aso Fitu. E le o fai mai o i latou e mamoe o e lotu Katoliko. Pe o e mamoe o e lotu Lamosa. Pe mamoe o e lotu AOG, whatever. Momoe iā Keriso. Why? Because he is the center of our salvation. O ia le fatu o le faaolataga. O ia foi lea e ona le toto lea e tasi ai tatou. Of course, ua valaau le Atua tatou te galulue i lea mea ma lea mea, lea nofoaga ma lea nofoaga, i lea ekalesia ma lea ekalesia. But we're all one because we believe in that same gospel. Same Jesus, same blood that saves us. And of course, we can learn from each other through God's word and the Holy Spirit. According to the Lord Himself, we tell you that we who are still alive, who are left until the coming of the Lord, will certainly not precede those who have fallen asleep. Afai e afio mai Iesu o lo o e soifua lava, o se tagata e tumau pea i lou talitonuga iā Iesu, tatou te le muamua la ia i latou o e na momoe, according to Paul's words. E muamua ona fafagu o Iesu i latou ia, ona fai mai loa lea o le faamatalaga, For the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God, and the dead in Christ, again two words, in Christ, will rise first. And after that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. O fai mai loa le faamatalaga a Paulo e faaiu ai. And so we will be with the Lord forever. Therefore, encourage family, encourage each other with these words. It is tough. It is tough. Death is real. Encourage each other with these words. Do not allow the devil to raise barriers between us. Let's unite together as one army of God. Defeat the devil who is trying to divide us. Good news, and that is our last Bible text for the morning. How's our time go? Right. This is my favorite, my most favorite Bible text. And this is why I have been saying what I have been saying. That Jesus is the basis of salvation, not church. Tou te silafia i ei taimi, you know, we may hardly seen young people at church. You may never see some of them. It doesn't mean that they are disconnected from the Lord. O lo o i ai ma tumau pea lo latou talitonuga i le Atua. Le Atua lea na te faaolaina oe ma au. Le lau faitau atua upu ia Iesu e le umi. Ioane 5 fuaiupu 24, when you read it, if you read some of the English translations like the New International Versions and other versions, you will find these words in red, which means these are direct words of Jesus himself. And this is what he said, "Very truly I tell you, whoever hears my word and believes him who sent him, or who sent me, Jesus, has eternal life. I'll pause there. Let me read it again. O le talitonu mai ia te au o upu ia Iesu, talitonu ia te ia, talitonu, believe, faith. Ma le na auina mai o ia o lona tamā lea. O le a le faamatalaga a Iesu? Ua ia te ia le ola e faavavau. Man, yeah, I want to hear it louder. You don't want to hear that great news. Tu'uluga lou aao pe afai e te talitonu ia Iesu. Up your hand if you believe in Jesus. Regardless of whatever denomination you're from. Do you believe in Jesus? Do you believe in the one who sent him? God the Father. Then this is the promise for you, not from me, from Jesus. You have eternal life. Ua ia te oe le ola e faavavau. Full stop. Not only that, that the assurance of salvation is with you, but he also said, you will not be judged. O se tasi o mea tatou te fefefe i le tele o taimi o le faamasinoga a le Atua. Ae vaai le folafolaga a Iesu, a e talitonu iā Iesu, fai mai Iesu, e le oo ina faamasinoina oe. Why? Because your judgment has already taken place on the cross. Leaga ua maea ona tauave e Iesu lou faamasinoga e ala i lona toto. And so the judgment is not something to fear of, but it's good news. Not only we will not be judged, but look at that. But that person has crossed over from death to life. Are we perfect? Of course not. We're not perfect. None of us. But by the same blood, we are all justified and redeemed because of the grace and mercy of our Lord Jesus. He's the one that Lefa has been serving faithfully. It's the one that our families have been serving faithfully. Le Atua lena. Lea tatou te auauna ma talitonu i ai. The 7th chapter of the book of Revelation, I'm not going to put it up. The first part of that chapter is about the vision of the seven seals. And John was looking at that vision and he wrote and he said that when the Lamb of God opens the fifth seal, ina ua tatala e le tama'i mamoe le faamau faailoga lona lima. Let me read that. Can't help it, but I need to read that. Chapter 7. Chapter 6, by the way. Ina ua tatala e le tama'i mamoe le faamau faailoga lea lona lima. This is what John saw. He said, when he opened the fifth seal, I saw under the altar the souls of those who had been slain because of the word of God and the testimony they had maintained. They call out in a loud voice, how long, sovereign Lord, holy and true, until you judge the inhabitants of the earth and avenge our blood? Ai la le fuaiupu le so I want you to take note of this next verse. Then each of them was given a white robe, and they were told to wait a little longer until the full number of their fellow servants, their brothers and sisters, were killed just as they have been. Faa-Samoa fai mai onosai. O afea ea le Atua? O afea? O le uiga o le faaaliga lea. A o feagai tagata o le Atua ma puapuaga, including this last enemy, according to Paul, to be defeated. Death. A o feagai le fanau o le Atua ma puapuaga ma le safa, o se tasi lea o mafatiaga, tatou te faaauau pea ona fesaga'i ma le toe fili e faaumatia e pei ona fai mai ai Paulo. o le oti. Mai when John saw that vision and he, he is someone calling out, when, Lord, are you going to come back, put an end to all this? And then he heard another voice saying, Faatalitali teisi, seia maea ona faamautū o outou uso ma outou tuafafine o i latou o e ua filifili mo Iesu le tamai mamoe. Lavea, Julie, Aiga Tupe, hang in there. Wait a little longer with faith. We don't know when. We know for certain that he promised that he will come back, but we don't know when. But we trust him that he knows what is best and the time for him to come back. But until then, may the promised comforting spirit of the Lord continues to be with you, family, surround and guide and protect you from now until you see Mum on that great morning. Let me, let me, let me say this one more thing. I think what the tātou talanoa lava ia Lavea ma, ma tamaiti. Si o tinā malele, ou te iloa o le toatele o matou nei, ua matou ui mai i le tanu o tatou matua, a le o le tamā po o le tinā. Probably most of us have been through the experience of burying your parent. Let me tell you, burying a child is different. Tinā malele, e ese mafatiaga o lo o e feagai ma oe ona o si au tama. O le matou tatalo ia pai atu le agaga faamaise o le Atua. Le gata ia lavea ma le fanau, a o oe le tinā pele e tusa ona motusia lau lua mafutaga ma si au tama e pele i lou loto. Uso ma tua, tuafafine ma tuagane ma le tatou aiga. Faamanuia le Atua i lau faafofoga ma lau faalogo i lenei taeao. O le a tatou tulai faatasi, tatou te lagiina ia le tatou pese faaiu, ia ona tatou agai atu ai loa la lea i o i le fanua tanu. A faaiuina ia le tatou sauniga i le viiga o lo i luga o le tatou ie siitia lau avega i Kalevare, Your burdens are lifted at Calvary.